Rhodri Evans dwi'n 36, dwi'n byw yn tyfu'n dŷ Parc Bala. Dwi'n ffarmio ar 10 ar 20 o fechod, siclers, a rhyw 500 hanner o bogiau Cymreig a ryw chydig halfbres. Dwi'n ffarmio hyn i gyd efo ngwraig, Tresi a Catrin y ferch. A ffarmio yn ngwaed i, mae rai bod o i fod yn gwneud y job, dweud y gwir, os ddim y job hawdda. Mae'n braf ar blyciau, a mae'n ddigalon ar blyciau. Mhrif ddiddordeb i ydy rhyw actio a cynnyrchu dramau yn parc yma. A mewn ardal fel un, dyn ni'n lwcus iawn, mae pob y fodlon cymryd rhan mewn drama, rhywbeth i gael hwyl, dweud y gwir. Mae nhw'n deithau, bod fi'n berson reis cystadleuol. Dwi'n meindio colli, ond mae well gan ei ennill. Wel, helo, Rhodri Evans, tyfu'n dŷ Parc ar y Bala dwi. Dwi wedi trio eto leni gan na gesim cyfle llynedd i ddangos be o'n i'n gallu wneud. So, os o'n ei ail gyfle i fod, o'n i'n mynd i drio amdano fo i gael trio neu well tro yma ac i ennill tro yma. Pick-up sy'n ei ar hyn o bryd, digwydd bod yn ddiweddar, mae wedi bod yn ôl ymlaen i'r garej ambell waith. So dwi'n mewn penbleth ar hyn o bryd be i wneud a dwi'n mynd i ddal ar yn hun a cofn i ennill yr mis wsw yma.